إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في فيديو جديد ومفيد كيف ما العادة مع قناة كلاس حفيظة أفروان. إذا ما زلنا مع سلسلة فيديوهات الدعم في اللغة الفرنسية لهذه العطلة الصيفية. إذا كيف ما شفتوا معايا اللي ديجا شافوا الفيديوهات السابقة، شفنا كومون سو بريزونتي، يعني كيفاش نقدم راسي باللغه الفرنسيه، بوي كومون سيكسبريمي، كومون اكسبريمي سي سونتيمون، كيفاش نعبر على الاحاسيس ديالي باللغه الفرنسيه. Puis aujourd'hui on va savoir la façon par laquelle on peut décrire une personne، كيفاش نقدر نوصف واحد الشخص، لا ديسكريبسيون اللي هي الوصف. اذا بسم الله نبدا. كنتمنى ان الفيديوهات ديالي ينالوا الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش علينا اكيد بالاشتراك في القناه واللايك وتفعيل الجرس. هادشي يعني ما غاديش يكلفكم والو، ولكن غير تشجيع لينا باش اننا نستمروا وديما نعطيو الجديد بحول الله. اذا على بركه الله. دونك كومون ديكرير اون بيرسون. اذا الا بغيت نوصف واحد الشخص، علاش خصني نركز ولا شنو هما لي مو اللي خصني نتعلمهم باش انني نعرف نوصف واحد الشخص. اذا لا بروميير دي شوز، la description nous demande de décrire l'aspect physique et l'aspect moral. يعني خصنا نوصفوا الشخص يعني فيزيكمون، يعني بالجسد ديالو او الشكل ديالو الخارجي، ثم مورالمون يعني الصفات اللي كيكونوا فيه. اسكو سو سون دي ديفو ou bien des qualités، يعني نقدروا نوصفوا لي كاليتي ديالو، يعني الميزات اللي فيه، comme on peut décrire les défauts اللي فيه. دونك نبداو لو كوتي فيزيك. لا بروميير دي شوز لو كوتي فيزيك، يعني الشكل ديال الشخص. اذا باش نوصفوا واحد الشخص on peut parler de son aspect général، يعني واحد الحاجه اللي هي عامه او الشكل ديالو بشكل عام. يعني نقدروا on peut citer tout d'abord l'âge de cette personne. Si on le connaît, on peut citer son nom. نقدروا اول حاجه نقولوا السميه ديالو، يعني هذا السيد سي فلان، cette personne, bien on peut le nommer Mohamed, Saïd, Fatima, etc. Son âge, il est âgé de quel âge? Il est âgé de 40 ans, 30 ans, 20 ans, 10 ans, etc. يعني الا كنا عارفين الشخص نقدروا نسيتيو في الوصف الاسم ثم لاج. داكوغ، وهادشي راه ديجا شفناه في واحد الدرس سابق ديال كومون سو بريزونتي. داكوغ، دونك اون بو سي ايفوكي لا تاي، يعني لا تاي ديالو. est-ce qu'il est grand, est-ce qu'il est grand, est-ce qu'il est petit, est-ce qu'il est de taille moyenne، يعني متوسط، يعني واش هو كبير ولا صغير ولا لا تاي ديالو الي موين. داكوغ. puis on peut décrire aussi est-ce qu'il est mince ou bien maigre. ضعيف، mince يعني متوسط، ثم maigre يعني ضعيف. واحد الانسان اللي هو ضعيف كنقولوا maigre. comme on peut dire qu'il est gros ou bien grosse. gros ou bien grosse يعني واش غليظ يعني شي واحد اللي عامر بلان كنقولوا gros, grosse ou bien obèse. D'accord. ولكن c'est mieux de ne pas dire ça parce que vous blessez la personne. يعني كيكون شويه كتجرح الانسان فاش كتقولي tu es une personne grasse، bien tu es un homme gros يعني ضخم او لا الحجم ديالك كبير. donc c'est pas grave. donc passons au visage. on va passer maintenant au visage. donc le visage, il peut être comment? il peut être ovale. ovale يعني بيضاوي الشكل، ماشي دائري، على شكل هكا يعني بيضاوي الشكل. داكوغ. comme il peut être rond، يقدر يكون الوجه. donc son visage il est rond ou bien son visage il est ovale ou bien il a un visage rectangle. d'accord. il a un visage de forme rectangulaire ou bien carré. D'accord.
une personne qui a un visage carré يعني الشكل ديالو الوجه ديالو بحال شي مربع يعني كل واحد والشكل ديال الوجه ديالو داكوغ. puis le teint يعني la couleur de son teint, de son visage, la couleur de son visage ديال البشره ديالو. est-ce qu'il est, donc on peut dire est-ce qu'il est blanche ou bien blanc, واش بيض ولا بيضاء, brun, brune, bronzé, noir, n'importe, d'accord. donc على حسب اللون ديال البشره كنوصفوا اللون على حسب اللون ديال البشره, d'accord. donc les cheveux يعني الشعر, est-ce qu'il est long, طويل, ou bien est-ce qu'il est lisse, ou bien noir, ou bien marron, etc. Est-ce qu'il est étroit, est-ce qu'il est large, bombé, d'accord. est-ce qu'il est bouclé ou bien frisé. يعني كاع هاد الكلمات نقدروا نستعملوهم باش نديكريو pour décrire les cheveux. ensuite on peut décrire aussi son front, ses yeux, le nez. donc on peut décrire toutes les composantes du visage. يعني نقدروا نوصفوا جميع يعني المكونات ديال الوجه. comme on peut juste dire son visage il est ovale, point final, comme vous voulez. يعني كيكون عندك لو شوا في دو ديتايي في لا ديسكريبسيون. يعني تقدر انك توصف بواحد الطريقه اللي هي ديتايي يعني مش بزاف, ولا تقدر تقول غير انه عنده ان فيزاج اوفال او بيان رون, او سي شيفو اي سون لون ولا بلون ولا نوار ولا ايتترا صافي تكتفي. donc si on veut parler de son front, le front هو جبهة, le front هو جبهة. donc est-ce qu'il est étroit ou bien étroite. ici étroit, le front on peut dire il est étroit ou bien large ou bien aplati, مسطح, d'accord. large يعني عنده هذا واسع, عنده لو فرون ديالو او الجبهه ديالو كتكون واسعه, d'accord. donc les yeux, est-ce qu'ils sont tout d'abord la couleur des yeux, est-ce qu'ils sont bleus, est-ce qu'ils sont noirs, est-ce qu'ils sont marrons, est-ce qu'ils sont foncés يعني غامقين, est-ce qu'ils sont enfoncés, vifs, étincelants, d'accord. donc هنا c'est un ensemble de beaucoup d'adjectifs. يعني شنو هو المشكل العويص اللي كنعنيو منه في اللغه الفرنسيه, هو ان مونك دو فوكابولير. يعني ما عندناش لو فوكابولير, ما عندناش المعجم, ما عندناش الكلمات. راه اون فوا كتشد واحد لا فيديو ولا واحد لو تكست ولا نامبورط وكتحفظ او لا كتعقل على دوك الكلمات, مثلا بغيون لامع, صافي شديتها. انفونسي و لي كولور نكون حافظهم, و لي تاي نعرف انه يا غران بوتي تاي موين ايتترا, نعرف بعدا لي كومبوزونط دو فيزاج. دونك هنا فاش كنعرف هادشي نقدر انني نديكري نامبورط كال فيزاج ولا نامبورط كال بيرسون. الوغ كو فاش كيكون عندي المعجم شويه ناقص شويه ضعيف كنبغي كنقول لي زيو, كنبقى ساكته ما كنعرفش شنو خصني نقول, d'accord. donc هنا ce que vous devez faire c'est d'apprendre le vocabulaire. تحاولوا انه فين ما شديتو شي كلمه تشدوا فيها ما تلقوهاش, فين ما سمعتوا شي كلمه جديده وعرفتوها وعرفتوا شنو هو المعنى ديالها شدوها وعاودوا بقاو تكرروها وبقاو تقولوها حتى تجيكم. اللغه الفرنسيه يعني سهله وبسيطه جدا ان شاء الله. donc voilà. donc maintenant passons aux membres. يعني les membres ديال الشخص. on peut parler de les épaules ديالو, يعني الكتفين, les épaules, est-ce qu'ils sont larges, étroites, carrées, d'accord. donc واش les épaules ديالو واش ils sont larges يعني واسعين ولا étroites يعني ضيقين ولا ils sont carrés. voilà. donc les mains, est-ce qu'ils sont douces, fines, est-ce qu'ils sont musclés يعني فيهم العضلات, ridés يعني فيهم التجاعيد الى اخره, d'accord. donc les jambes aussi, on peut parler des jambes si vous voulez bien sûr. est-ce qu'ils sont musclés, grosses, etc.
Voilà. Voilà, donc voilà pour le portrait physique. Donc le physique, on peut parler du visage, des cheveux, on peut parler aussi de est-ce qu'il a une barbe ou non, est-ce qu'il a une moustache ou non, pour les filles, est-ce qu'il a un grain de beauté. يعني ديك النقيطه الكحله اللي كنقول لها حنا خالة الزين سميتها بالفرنسي ان غران دو بوتي، يعني بالنسبه للفتيات. Voilà. Puis lorsqu'on a parlé de son aspect physique, on a parlé aussi de ses épaules, de ses mains, de ses jambes الى اخره، يعني الشكل ديالو، الهيئه ديالو. On peut parler aussi de son aspect vestimentaire. هذا داخل في l'aspect physique، يعني شنو لابس. Il porte un t-shirt blanc, un t-shirt noir, un jean bleu. Voilà, il porte un manteau brun, un manteau marron. Il porte de belles chaussures. Voilà, il porte des sandales, il porte des espadrilles. Il porte une casquette rose. Voilà, donc كنوصف داكشي اللي لابس. Il porte une belle robe dorée. D'accord, يعني مثلا لابسه واحد الكسيوه زويونه في الدوغي الى اخره. Donc la description pour décrire une personne on a besoin juste d'avoir un vocabulaire. يعني فاش كنبغيو نوصفو خصنا غير يكون عندنا un petit vocabulaire d'adjectifs surtout، حيت هادشي كامل اللي قلت في هاد لا فيديو sont des adjectifs: mince, maigre, gros, grosse, obèse, blanc, noir, étroit, large. هادو كاملين ce sont des adjectifs، هما الأوصاف أو النعوت. الأوصاف يعني فاش كيكون عندي un bagage d'adjectifs, bien sûr que la description il va devenir vraiment très facile. يعني فاش كيكون عندي ان باجاج، واحد الباجاج ديال لي زادجيكتيف ديال الاوصاف هكا en français راه ساهل عليا انا نوصف اي شخص. D'accord, donc on a parlé de l'aspect physique, l'aspect vestimentaire. Maintenant on va parler un petit peu de l'aspect moral. Donc moral يعني الاوصاف المعنويه، كيفاش داير هذا الشخص. est-ce qu'il est intelligent، ذكي. est-ce qu'il est paresseux، كسول. est-ce qu'il est avare، قرزاز ما كيعطيش الفلوس. او لا une personne اللي هي العكس ديالها généreux pour l'homme, généreux plutôt, et pour la femme généreuse. C'est une personne aimable، محبوبة. une personne aimable. une personne égoïste, أنانية. une personne égoïste, celui qui aime soi-même, juste soi-même، يعني كيبغي غير راسو. c'est une personne égoïste. donc une personne hypocrite يعني أناني non une personne hypocrite يعني منافق، يعني واحد كينافقني. c'est une personne hypocrite. d'accord. on peut dire aussi une personne curieuse. une personne curieuse يعني فضولية، كتبغي تعرف، كتبغي تكتشف. curieux فضولي. donc une personne franche بالنسبة للhomme franc، بالنسبة للhomme franche يعني صريح direct. d'accord. une personne honnête يعني صادق، واحد الانسان اللي هو صادق الى اخره. دونك كاين بزاف ديال ambitieux. Et c'est une personne ambitieuse pour la femme, ambitieuse pour l'homme, ambitieux يعني طموح. voilà. donc كاين بزاف ديال الاوصاف اللي نقدروا نوصفوا بهم واحد الشخص يعني مورالمون، ماشي فيزيكمون انما مورالمون، يعني الشخصيه ديالو. d'accord. واش il est avare ولا il est généreux، واش il est aimable، واش il est poli ou bien impoli. voilà. donc بحال هكا واش il est intelligent ولا لا الى اخره. donc j'espère bien que cette vidéo sera vraiment bénéfique pour vous، و vraiment تستافدوا منها وتعرفوا كيفاش تقدروا توصفوا شخص كيف ما كان. والنصيحه اللي ديما كنصحها هو انه لا اي مره تعلمتوا شي اكسبريسيون حاولوا انكم تكابطيوها
كابتيو لي زيكسبريسيون كابتيو لو فوكابولير كلمات جداد نامبورط يعني اي حاجه تعلمناها نشدوها ما نطلقوش منها ونحاولوا نستعملوها باش ان شاء الله تجينا لا لونغ فرونسيز فاسيل داكوغ يلا au revoir à la prochaine ان شاء الله